Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Hai ani ketal video lam supiro. Tini tangke kisah video khai jong mani. Tini kita jiji song ro panda khayo nok sele mani. Gangke jeng oro phaisok paijak. Mian chimi jengke oro phaijak. Gangke tabu kisah satsa kawo no barok sai jong mani. Pura thanda ke amse pura koifol nuguri ro pura koto ke norok ngai jongni nugui manai norok ke nok no phunuga na koifol koto pura gangke norok yango ani ukuluk khasing view rok nugui tongo khana pura thas pura ekdom nahari pura bolong phana ekdom thasung tong rono ba sip ke pura gitu yang rokong ke yang ke bunyi nok yang ke dona hari pura view pura thas ke ko obong gang ke bai ke bahang muthai ke mangma thai jak ko yang rok bu barok gan ke to tabung ke to gabori sido na ke ang hostel logo thangjak sinai tamni gitu tini gitu thangkamo haipeno somoi kori kham yango panda rok ke thangmalia nok nai tong khangke common khai saibaji norok blong chajake common khai sabaji bahai ka bahai ya bahan khai masingke tamon ke naiding our sip pora ke nai tong ni choice nge guys nai tong ni pura nai tong no sip kisa berai tong mani ke nai tong lian blong choice tamgi kisa ni berai tong mani gangke ani blog tini ni bagai asung sinai ke jotono hambai.